Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning sama berta pini langkonita. Bokajan Range Forest Kepalo Angkang Gharila Dubialong Abarimpen Siguntik Athengpi Rock Etlapen Pon Eta Forest Society Atom Thegdunongli Chikrongdat Bokajan Range Forest Kepalo Angkang along Thengpi Kang Huatum Ington Tela Lason Sike Ongdunga Thengpi Kang Huatum Ki Dimapura na Sike Ponseta Forest Society Atom Ki Thegdunongli Chikrongtip Gharia Dubi along Adung Mati Towarpi Akung along Amat Siguna thengpi kerok forest atum malong pen birta en pon pi pin pen mati sio alu awi pin pen si siguna thengpi rock et si dimapuranat pon chong hu ponlo ison kama humimi alama bangke ladak forest atum kacharabdun awi pulote kanghu ve katumta kerok paru humdam hai hi a thengpi abarita towar akung amat lapen lahaya thengpi dimapuranat ke pon ke forest geta ilong par ponanglang kosunsi ke parlong ma lata mang humimi pasi ongdung chirok tokarada tumpen chithan ponrenti news text report Karbi Anglong news Dogmuka longkam teron akum lina long song atum chilang petpen karlitang oriwal timunga phan kachiki mosai kideng bon lason sikidam tang pre ni phai sir ke parni Karbi Anglong lapen Meghalaya aduya hoi tapadalong apran kidam jui karlitang oriwal timunga phan chomrong su ke pedodun long pameji aphan pura song thorom chipu pe pin pensi dogmuka longkam teron akum lina long Karbi Jojor Cholang Ariso KSYC ITPKA lapen kaprek asongotum chilang petpen kajike mosai kedeng pon Karbi Anglong lapen Meghalaya aduya hoy alam ki non detle lapuson ke du chot kalilo kedam tanga por hututame aduya hoy along block 1 block 2 ke arni bang sutame arjudun long bomlo lapen thekdun long bomlo bonta non puanta thang nata lam chiparai thek awilang Jongsi lapuson bompolote ko anlo apran damnang ilangke puta Assam Chief Minister lapen Karbi Anglong CEM aphan edition tok bipen Karju pedopon Anparta MLA Rup Singh Teronabang Karlitang Oriwal Timung ahem dampen doan arada tumaphan non kibangchi MLA election aphilote nili chingwaidun popo kaning jeke lam kali political aphanchot lapen non amata alang like MLA arpu dobom lang pitong pangkrebe pitong ningje hai hedatlo KAC pen lakpho lakep ki pichotle ke chokji kali prabjin pen karlitang oriwal timung ahemtun isi aphan boring abarsai pinangji lapen aduya hoy aphan chatami chingbai sirak nangji pusi dongmukak along songdo an lapen edition tokpi hin pen ningje pon News text report Karbi Anglong news Meghalaya lapen Karbi Anglong aduya hoyalam thealam ki pini nali tum minur ke kai la soputhak nali pithan bachini Karbi Anglong sanang dorab aprangsi kado we Karbi Anglong arat pantami ili tum kachuruta pajirna ko project pini ili tum ado we inkir nangji puka chethan ke chimum pe na jok mina mata ala tum inkir dum lo asia ka cheng si bang ala tum han kado we Karbi Anglong arat pan kado we itu mahin ben ceru sira na kado we panta churu lo lapen non na jubang ili tumbang kubi posi mindur kai nang kok mate ili tum aprame da rondo dong si ili tum ini kang sam kado we thek chere set Karbi khai pan lang litan bi pulo po panta kimuna kok alang li apran jong le kedang mali Karbi khai aphan long li philang koson si cherai kom nang ji pa udam elote non doboma pirthe long thong nok be boli pudeta henune alang li son non akai long ji thu ke that pen cheng lok tamni tum ke phiri hangul same alang li bang aning chi angthin chi pathe pen haladak khasia khai tum pen alai tum den kheng ju da jok alang li bang nongli philang jok nai pu chi ine pot alang li phan aprandam nang kok ase alang li phan phurki mutame ili tum ba ining alo dunang ji je non peneng ani kan bang alang li phan chikimo chora mone ni kan ma chiteng ni bubla bang claim nang ne ase ili tum bang ke solution non justice aphan si tum kemang matidi ase justice bang ko si palong thek nai ma palong nang po ni jongdaming tung pupe de no ta punang kok diti ili tumbang pulo Karbi hian ki tiko politics pathe nang ne chingrum rapet claim rapet nang are tim Karbi Anglong autonomous council long sialang ni tum si CM dolo EM dolo MLA dolo everything lang chung dolo
alang li tum aphi tum si dulu pokai ke dai tum che than bom lo tv pipo si alang li tum claim thek thide lo budam elote aprang adhut deboram rong hang alang li ke che boy duta chini dak lo bordara problem ke thipik lo poke ta ko pipo si claim ke del lo ke thek dong ke thek ma kilu dong kilu ma kiri ma ki claim ke chinam lo se arjuna gok lo question bang ke itu mang hu hak lo kai ki mata pupita jogje la tami ki chok chilong ke jongnang kok ke chok long ke rudu nang kok se ma phanta dei alang fan personally kelang seli la pen BJP a party fan le kelang select kali BJP ke just party fan jot ke claim ke dam tum jong si ning hang te claim ke claim clip te claim te dat melo la si inter Karbi Anglong arat pusame itumbak cirok tok nai muni tum penan pupulo social media lo theglong chisong nang po are chisong nang po same athon ro nai la pen pali ta pali nang ji ko mahal lo punai bote ili tu mahem phu ahemari pi bote ahemari pu bote Karbi Anglong Tormas council tum henlo alang li tum jong si claim clip bote chi chat prong cholo tungge chisong re po chi thok rim bro justice lo ne bula cholo ko son ma ki claim ke dam ni kalang tum nang japo nang po alang li tu phiki tumar japo hodak un ita me chisong du dang komarli mai so ba claim ni te claim clip olang tum kladak nang ma chinang po thi ong lo Karbi tum ta hi na da border issue thi det kunane Wothat langsu Karbi Honghari pen pherang ke mai ke phapon nijang Karbi Anglong wothat langsu Karbi Honghari abarim municipal board atum pen pini pherang ke mai ke phapon bangsu pherang ke mai ke phapona kokla ke kidam tangani tappa dalong aduya hoi pen pinang ansu luk sodak dolo lapenti inuti munga sang hu chetami alangli longri longpat kacharai kom pena jok apran dam nanglo lasila puson su luk sodak ka vidya chi aphan ke thik dingatum kachilang don kenang sot pusi pherang ke mai long pen pachini pon tangte non alangli tum pen pherang ke thengno karing je ponalam thile arjuk monsuna news text report Karbi Anglong news Nalo mungkin jong ta pulang itu XEM nang itu ninje pon lo kenang alam mangga tu ya hoi alam lo lasi ini tumdak buat langsung municipal board alota so atau ya hoi kecil klung kaya jo ini amat penanganan problem dulu tax samukha le punani itu municipal board penta lapu apart dolong para bang ini tum pinang siksak do kirung kerek pusita itu kilong le la tai sonlo la pen la prohahona hin bentani tumhan isi pu kuswa penta hopen hutwang po na tumta pinang alam kaninye tikang bang chok ke charity le kristan nge nang pari pusila tumpupu kasi taso puthak bang ke prabjing pen ni tum akan tala so solution one pen prabjing pen pamisen ya fancy nilihin pen ta chuning lipon lo kasi nilihin pen lam thipon jol Borthala hi thialong ta Karlitang Oriwal timunga phan chikimodo West Karbi Anglong Rongkhang constituency ke parlo Borthala hi thi along Preya chiklone phaikri siarni Karlitang Oriwal timunga phan chikimo jaimek kedengpo adaya we pinpen apran kidam nang jui Karlitang Oriwal timunga phan Karbi Anglong adang pi along tin adimalong sutame chikimodo lason thak si West Karbi Anglong Borthala hi thialong sutame milur kaidun pen chom rong me ke pedudun long pami chia phan her jumi hang pidun lo lapen border alam ki prabjen pen pijut ponang ji pusi borthal arada tum pen tame KEC kachari atuma phan lapen asam sarkar atuma phan kachuningri pedopon bangso jai mek borthor bajal committee borthoi so owe chingri sports club Rongkhang Hawaramai West Karbi Anglong Chamber of Commerce lapen borthor arada tumsi chipatur piponlo borthor ben Priyanka Balmiki Karbi Anglong news laso puthak bang ningduk lo ilitum longri longpat aduya hoya farman pen halangli urial temung Karlitang alangli kheya farman jutanga farman longleya farman aduya hoya farman pen pinia langli apran ke damnang ningduk lam labangso ningduk pen nilitum ta ningche khangon esi nilitum ladak Rongkhang Hawaramai lapen ladak borthoiso arat doan lapen chenglok kadu ko litum karbia khei doan pini nilitum ladak chetong si nilitum ladak borthoiso tinia lilong mate dak sami kok thomlong nilitum labang so non ser sakhi alangli phanpen chom rongme chom rongso alangli
ke dodun pameji ke thak dun pame long jia phan nilitum alang liphan hirjumi ke hangdun pen afarman ti nilitum ladak pini alang liphan ser sakhi nilitum kai pidun labang so asuluk sudah bagi tinggi pinabangi pene kedo kubalile masih labang so suluk sudah kapang sam dia panang litum pen asam sorkar la pen konsil kacari tuman kupis nang litum mahoi pen suni bentuk labang so puthak abang ke kedam tang penta ilitum adu ya hoya farman ke chingki pik chethan pik lo ke theke ding tum penta labang so farman pen halada ke do tum akorting jere tum sitame kai ke bang sitame la haya puthak abang alang litum chingki chethan pen kedam tang sitame alang litum ilitum Karbi Anglong autonomous council kachari pon CM Dr. Tuliram Rong hanga phan sitame tuning ripon lo la pen ke ilitum Assam chief minister Dr. Himonto Biswa Sharma phan sitame chingki pon lo chethan pon lo la pen ladak ilitum non district labang so komisioner pen cenglok kadu ka vetom phan pen sistame ladak chingki chethan pon pen nona bangke haladak ahok petalam bangke je ladak adu ya hoilong alang litum Meghalaya sor pen abang ladak soknang edet labang so soknang elo asok non kero taporlo labang so kero tapora hudalong alang litum phan rod longli pusitame alang litum kache chak mate kachingki kache thando pusipu lapo apu thak pen Meghalaya pen ke bang halaso halatuma khai tuma bang ladak sok nang cherot hudet labang so sok nang kerot pen ka kham khedun mane ladak rot longli pu pen ajoi ni selang li non pini karlitang uriel timung bangke apran dam nang joilo nilitum ning duk pikhang yang lo la pen alang litum nilituma phan labang so adu ya hoya pu thak jong si labang so ka chobhonga churi la pen nilitum khei angbong lapu nang pacharbo mate la so adu ya hoya farman pen nilitum phan la sonjong si nang do bom yi pulo te ilituma kar biak khei tum kupisi ke claim nei masitami ilitum ladak chingwai pon ching sai ponang pokop lapen sodak pen nilitum Karbi khei tum ta thurpak pen labang so puthak bang nilitum chesong nang kokpo